lei a kerki. Wa lezen no de wansana purufu no sabi. Purufu no sabi dat wa vrouw no mag lei wa kerki. Wa vrouw no mag te a edema in wa kerki e kares reva profetesse. Pe ons nap na vesti in a kerki da obi je breaking a people. Het mag niet allemaal. Kan ik dat? Lezen. Dat boek voor Ezekiel hoofdstuk 27 vers 16. Make it masra. Nummer 27 vers 16. Make it masra. Dat gado voor de jee voor alle Libisani. 31 man make it basi. Die dat komen kandra. Dus masra gado. A komen kandra sa masra gado eboduja. Na ala de kerki. Wie zult zien wat kerkje ode, masragado altijd een potwa manengre, masragado nooit een potwa vrouw. Dus dit is na lobby we kosode umas maf uno, taki met de stop na handelen dati. Wie is maar een kording dat yuka de wan profetesse in a kerkje, no go in de hari dati, no go in de lei dati. Omdat sanasan, wan paima de nebaka. Masragado is asalati le kwanta krusani. Gona 2 vers 11 kimi even snel. Want this boy opkomt voor zorgen people voor unu vooral de manangre. Misschien we laat voeren zijn toe. We laat voeren zijn toe. We denken dat eten, we denken in uw camera of we daar of zo we begi. En dan we denken dat masraka door erko. Zolang je nog de een leider dat in je osso, masraka door no arki you. Omdat sana sani, je met je vrouw en teka overhand in je osso. Pe masraka door taki, wama moest de abasi in e osso. En baka a masra dati dan a vrouw en volga onder zee. En dan de ching. Dat na asasa yoko sor unu. Want mongo lai ome kerki. Yap idiki erka. Volle ivaki. Noem maar op. Maar de sandisi de mane leru srefi. De sandisi de mane ko wars ko utaki. Umanengre masra gado potwa manengre in de kerki. Lek a leider in wa kerki voor lei a kerki dati. Ano a vrouw. Lezen. Dat boek voor 2 Timotheüs 2 vers 11. Dit is de one van trouw woord toe. Even we deden naar hem. Is 2 Timotheüs 2 vers 9. Dat boek voor 1 Timotheüs 2 vers 9. Zo schrijf je hem oma moest weer. Sorry, vers 11. Vers 11. Mek je dat oma leren na wan tiri fasi, na wan saka fasi. Dus alle de oma's ma zet ake gwa kerki. Stop in a kerki en de in tiri fasi. Te masraka de etak tiri fasi. In een bos napa vesti dape e briki awortu to you people. Het mag niet. Masraka de tide in a kerki in stone in de rustig. Lazy. Mami no gipasi voor een oma voor de leri man. Even voor trombasi abrada mansuma. Maar voor tantiri. Because God ben meki Adam posi en dan Eva. En die dibri no ben kori Adam. Maar ben kori da oma voor pardon na in sondu. Dus masra gado. Het amale kwa leider. Zowel in een osso, zowel in een kerkie. In een gemeenschap ook toe. Masra gado pedro manengre kwa leider. Masra shitine doi. Dat a vrouw schreef ik heb een positie dat hij en a manegre schreef is snapu lekwa loman. Ja toch, a manegre snapu lekwa loman met a vrouw en een positie sa masrakado pot gideng. En wat is het nu? Kan je net naar hoe met wat sa in je verstand? Maar masrakado no wakado voor orde. Alla sansa met de pagrota positie moest volop a orde sa pot in a bijbel de positie. En dat wel is gi. Kona 1 Korinthe 11. Nou sorry a orde sa masrakado pot gi unu. Sana a orde sa de man moest volop ook in de kerkie. If de man begint volop de orde in de kerkie. In de wa Urdu. Ibo ab Urdu in mindere mate. In de wa ab Urdu gevallen van abortussen in de kerkie. In de wa abi tida de in unu samenleving dat a criminaliteit is steeds zo heen onder de dat hermongo onder de sabi be sabi. Sanebe ab no want die vereisen dan also. De meeste also no ab die vereisen. Vakan. Maar na bijna tientallen kerken in Mongo. Dat vakan. Zo opvoeden we die unu people, man. Lees het. Dat boek
voor 1 Corinthians 11 vers 3. Maar mi wani ulpu sabi dati, da hede voor ibre mansuma de Christus. Dus a hede, dus a orde voor masraka de wele historie. A hede voor de mansuma de Christus. Awanso usa plek Jezus. Lees. En da hede voor da uma de da man. En a hede voor a uma de da man. En niet omgekeerd. Dus disna asasa je soor uno. Dat we vrouw nog hadden passie voor een man. Onmogelijk. We vrouw nog hadden een leider. In wat onze vrouwen is onmogelijk. Is buiten aan orde voor Masrakado. Dus dat wordt taki. We gaan kerki. Maar de zand is de mannen leren. We gaan kerki. Maar de juiste zijn teksten die zien. We slaan over. Wat moest dat taki? Onder de correct bezig. Lust disi. Dis bebawani. We gaan openbaring 2 vers 18. We gaan openbaring 2 vers 18. Tu sorry a warsko sa masra gado apkomi de umasma. San ekor de manengre. En de manengre srefi. U arka wotu disi wan sana sani. Asandis na wan balangarek sani. Boek of Openbaring hoofdstuk 2 vers 18. Dat boek van Openbaring hoofdstuk 2 vers 18. Naar Christus. En naar Christus. Kom naar boek of Openbaring 3. Oké, lezen. Dat boek voor Openbaring 3 vers 18. Mide ki yurai voor bij godu na midisi ben desi na in de fire. Suke even kim. Wat sana sani. Wat kostorde umasma sa de in de kerki sa etek a. Oké, vers 20. Oké, zoek snel. Lees. Dat boek voor Openbaring 2 vers 20. Tokumi abi want to sunny against you because you been gipasi na da uma Isabel. This is Kariam Srefi wan profeti uma. Dus zolang je Karius Srefi de umasma, je Karius Srefi wan profetesse in de kerki, masrakado Karius wan Jezebel. En a spirit dat die de ook doen aan mongo in alle de kerki. We zitten in alle de kerki. De meeste kerki, dan we vrouwen aan leiden. Dan we vrouwen snappen van kerki le gewoon pester. Maar maar straks gaan we een kopje lees het. Dat boek voor Openbaring 2 vers 20. Tokumi abi want to sunny against you because you been gipasi na da uma Isabel. This is Kariam Srefi wan profeti uma. Voor leri en voor kori dam dinari voor me. Dus de leri en de kori de dinari. Voor masrakado. Kogo luku sumana de dinari voor masrakado. Kogo luku in a Bijbel buku sayu aba oso. Kogo luku suma masrakado kar en dinari. If you finish the lezen. Want de sandis sabi. Want we karu sref pastor. Okay. Ano hatu apiko unu. Mana lobby we kosor unu. Want di uno sabi da udeja fuko ler unu. Di uno sabi da udeja fuko washko unu. Dat masrakado ano wakado sa e-play. Isifa a washko we kwa doro tak unom tumei na nga a cash Isifa a washko we kwa ja Roberto taki de sasa ulis mo pa uit a Bijbel wuku. Tak toch yogotek wa kerstboom opot inyo oso eforsier. En die day we me kuforbare net ako wa kerki wan sana sani. Zogenaamd is het kerstnacht. Ep ugo, jullie zijn gewaarschuwd. Want sana sani, masrakado epo zijn de profetie altijd. Puko na de people voeding, puko waarschuwing, puko onderwijs de eerst en puko waarschuwing. Lees gimme, zei Abi. Dat boek voor Leviticus 25 vers 55. Because dan picking voor Israël de dinari gimme. Dan demi dinari, bisi mi ben chari komopa voor de kondre voor Egypte. Mi de masra ungado. Dus het is een verhaal voor Mozes. Dat Mozes begon verlossen Israëlieten uit Egypte.
En toen we lezen door de 28, vers 15 komt in 68. Dat je ziet dat we bepaalde volken de andere vloeken. En le volk sabi vloek aan een boestani. Maar toen we loeken in een samenleving, dat je ziet suma daar top en suma daar grond. Dat de blakke mannen gaan ingi, naar de wansa moest veti altijd. Geef een bon salaris, geef een datrakarta, geef een huisvesting. En nog erbij, geef een wuroko. Wat zijn mag pina eigenlijk in Mongo? Mongo zijn op omebusi. Mongo zijn op ome soorten grondstoffen. Eten de people, de blakke mannen gaan ingi en struggle eten. Vakang. Lazy. Dus we gaan openbaren wat zijn sali. Alle sali zijn schrijven wat die vlekken uit die uno. Wat zijn sali? Een bijbelboekje in elkaar. Dat je gewoon de lezen gewoon lekker verhaalboekje of zang. Nee. Een bijbelboekje abe fassie van in lezen. Van ik kan verstaan en schrijven zijn schrift in een. Lees me, zei Abi. De boek voor openbaring 2 vers 20. Toku mi abi want to sani against you. Because you ben gipasi na da uma Isabel. Disi kariam srepi wan profeti uma. Puleri en fu kori dam dinari fu mi. Fu huru en fu nyan. Dus de profeti uma e kori de dinari fu masrakado. Dat wat taki de blaka manangare ingi. En masrakado e hat masrakado so fallen. Dat masrakado srepote ina woord fu ko. Washko unu door de profeti. Wasana sani, washida sanepsa in de kerki. En washida sa hule kwa normal sani. Maar a washko de in a bijbel buku. Maar dat zijn de pastor de lees de sandiski unu. Zijn de pastor ne opoda sansa de lees ja no de in a kerki. Dan a pastor bige priki de people. Want if a pastor met de seeker be priki taki the people voor unu nom had den strevi. En sana salipe a hate bigi eerst naar je schreef. Want if one vrouw, je vrouw, je laten toe, voor bij je wave, sang, against a wiri van man die zie, sang ulelek Jezus, a wetman, amasa a agukleur, amasa aba a sluikaar, dat a selebe wiri dat hij, we laat de vrouw unu, voor bij je wave dat hij. Maar uno sabi things taki a cruzo wiri uno na moro bu wiri sabe tapa grota bisi. Trouwate de aba wiri en de san do de streeting. Furu ting saredu ook toe. Wan vrouw san kade aba a mooi wiri thing. Da over kisa fu skere wiri puru da olongo by wa wave. Dus we actie usrevi tak jongu for the people for uno srevi. A wijsheid zal hebben afvoer masragado dat de kofadong sotte na grond. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models. Nation is unity. Nation is you. And finally, my brethren, be strong in the Lord. His word